Það er nú fínt fyrir ykkur að túrista að mæta hérna, horfa á þetta. Helvíti ætlar þetta að lengi af stað. Komin inn að stífla fyrir ofan. Hreyfist nú leiðilega lítið reyndar. Ég kann ekki býða til þessi allan dag en það er nú gaman að sjá þetta fara af stað. Áin er búin að reiða sig svona, ég ætla að fitja hann hefur upp síðan nótt greinlega því að Öðnarstaðingjandar og allt er náttúrulega Litlárskís og Stórárskís og þetta er allt á kafi. Nú er eitthvað minna komið hérna en gæti komið sprengja með þessu ef þetta drullast á stað. Lítur að fara að myndast alvöru þrýstingur. Þetta getur verið langt vídeó.